Bademcik ameliyatıyla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen bizlere ulaşın. Ön yargılardan ziyade doğru bilgilerle yol almaya gayret edin. Yetişkinlerde de bademcik ameliyatı yapılabilir. Özellikle sık tekrarlayan enfeksiyonlar, horlama ve uyku apnesi bunun en önemli iki indikasyonudur. Tabii öncelikle ilaç tedavisi ama çözüm bulunamıyorsa cerrahi kesin tedavi olabilir. Hoşça kalın.